Kenninafnakerfi Íslendinga svolítið öðruvísi en það sem víðast hvar þekkist í heiminum. Hér tíðkast að kenna fólk við föður sinn, eða móður. Það hefur nefnilega alltaf mátt og hefur reyndar orðið algengara svona í seinni tíð. Þetta eru systkinin Lóa, Una, Númi og Árni. Lóa og Númi eru kennd við mömmu sína en Una og Árni við pappa sinn. Til þess að gæta allrar sanngirni ákváðu foreldrar þeirra nefnilega að kenna þau við sig til skiptis. Okkur fannst þetta bara einhvern veginn mjög eðlilegt. Við áttum heima erlendis á þessum tíma og fannst bara frábært að þetta væri hægt á Íslandi að nefna börn eftir móður eða föður og fannst svona ákveðin bara jafnréttishugsun í því líka og einhvern veginn sjálfsagt að nýta það. Einhverjir eru strax í byrjun ævinnar kenndir við móður, en í sumum tilfellum kenninafninu breytt seinna á ævinni. Þá fer fólk oft frá því að kenna sig til föður yfir í að kenna sig til móður eða jafnvel beggja foreldra. Nafnabreytingar af þessu tagi eru svo sem ekki algengar, en þeim hefur þó fjölgað að undanförnu. Í hópi 18 ára og eldri voru tvöfalt fleiri sem breyttu kenninafni sínu í fyrra en áratug áður. Áberandi flestar breytingar voru gerðar árið 2010. Það hefur alltaf mátt kenna sig til móður. Og fyrstu lögin sem við fengum 1913 leyfðu það og 1925 þá var sagt að menn ætti að kenna sig til föður, móður eða kjörföður. Í mannanafnalögum sem nú í gildi frá árinu 1996 var bætt betur og gert leyfilegt að kenna sig við báða foreldra sína og hafa margir kosið að gera það síðan. Svo annað sem kannski færri vita, en samkvæmt lögunum líka leyfilegt að kenna ófeðrað barn til afa síns. Guðrún hefur skoðað og skrifað íslenskar kenninafnahefðir og það þegar kennt til móður. Þetta hefur engin áhrif á tungumáli vegna þess að þetta rétt beyging á nöfnum, hvort þetta riður hinu út. Ég hef engar áhyggjur af því, aðalatriðið að menn séu rétt, fái rétt kenninafn og það engin sem segir að það sé alveg heilög skylda að það hafa það karlmannsnafn. Árið 1971 var 19 ára stúlka að nafni Ingunn sem kærði sig kollótta venjur og hefðir. Hún vildi bara fá að vera dóttir móður sinnar, líka á opinberum plöggum. Fólk gerir svona hluti náttúrulega af mörgum og mismunandi ástæðum og sjálfsagt mjög oft enga ástæðum, prívat ástæðum. Þetta náttúrulega svona prívat mál, hvað maður heitir svolítið. Og það þannig með mig eins og sjálfsagt í flestum tilfellum sem að þetta er. Ég þekkti ekki föður minn og kynntist honum ekki fyrir fullorðinsárum og alin upp alfarið hjá móður minni. Og hvernig gekk svo að fá nafninu breytt? Það tók mig alveg 3 mánuði á Hagstofunni að fá þetta í gegn. Þetta var óþekkt. Þar unnu þá, skal ég segja þér, yndislegar eldri konur. Sjálfsagt hafa þær verið svona á aldur við mig núna. Þú veist, mínum augum þá voru þær afar mikið eldri konur með lagningu og svona. Þær vildu mér rosalega vel, en þær og sem sagt sögðu, já, viltu nú nokkuð vera að þessu? Þetta nú mjög sérkennilegt. Heldur þú eigir ekki eftir að sjá eftir, viltu ekki hugsa þetta yfir helgina? Þú veist, þetta var alltaf svona. En hvernig viðbrögð fékkstu svo til að byrja með þú kynntir þið sem Ingunni Ásdísardóttur? Fólk sagði ha, bara út í eitt. Það var bara þannig. Fólk sagði bara ha og hváði alveg sko, og ég þurfti næstum því að stafa það onni í fólk og ég fékk sko endalaus einhver bréf bæði frá opinberum aðilum og eins prívatbréf þar sem ég var Ásgeirsdóttir og Ásbjörnsdóttir og þú veist, Ásgrímsdóttir og bara allt mögulegt sko. Nú þetta bara orðið algengt, sýnist mér og þykir ekkert tiltökumál. Núna þá hefur þetta færst mjög í vöxt og þetta bara allt í lagi sko. Menn finnst þetta allt í lagi. Fyrir kannski 10 árum stöldruðu menn við og hlustuðu, Helguson, en nú gerir það enginn. Og skalli á markið og Íslandi búið að jafna. Það Heiðar Helgusson, hver annar. Mér finnst náttúrulega miklu rökréttara að kenna fólk við móður sína vegna þess að það þó óyggjandi hver móðir fólks. Það þarf ekkert alltaf að vera alveg ljóst með faðernið.